Hi, Hi, my name is Ian my name is Iqbal and we're from TIC. So today we're going to learn about animation. and XY coordinate. So, Let's go! Kita akan pergi ke kategori background, kemudian menambah latar yang sesuai daripada backdrop library. Di sini saya akan memilih kategori City 5. Kemudian kita akan menambah karakter ataupun sprite. Saya akan memilih karakter daripada kategori animal ataupun haiwan. Saya akan memilih bird 18. Kemudian kita akan tambahkan halangan kepada karakter utama kita tadi. Halangan ini boleh jadi apa-apa sahaja. Di sini saya akan memilih daripada kategori bangunan, building. Saya akan memilih apartemen 1. Anda boleh set size melalui pilihan size di situ. Kita akan mulakan code bagi halangan. Mula-mula kita akan pergi ke kategori events dan menarik when bendera hijau klik sebagai pemula code kita. Kemudian kita pergi ke kategori control. Kita akan ambil code forever ataupun loop. Kita akan pergi ke kategori motion dan ambil set X to 250. Dia akan set location dia di X 250. Kemudian kita akan ambil code repeat daripada control tadi. Kemudian change X by -5. Dia akan pergi ke kiri, negatif. Di sini saya akan memilih CA block daripada kategori fantasy sebagai halangan kedua. Untuk membuat game kita nampak lebih menarik, kita akan tambah kostum di halangan kedua. Kita cuma perlu tekan right click atas kostum pertama dan kita akan tekan duplicate untuk membuat clone. Kemudian Anda boleh tukar warna ataupun desain kostum kedua bagi halangan kedua. Halangan pertama, dan kita akan menarik code yang telah ada di halangan pertama ke halangan kedua seperti ini. Dan secara otomatis code tersebut akan di-copy ataupun diklonkan. Kita ubah X dia kepada -10 supaya ia bergerak lebih cepat daripada halangan 1. Tukar nilai repeat kepada kedua-dua halangan tersebut kepada 50. Ini supaya ia terus bergerak sampailah ke dinding sebelah arah kiri. Jadi kita akan coba lihat ia berfungsi. Seperti yang Anda lihat, halangan kedua bergerak lebih laju daripada halangan pertama. Oke. Nampaknya halangan pertama tadi hanya bergerak sampai separuh. Jadi kita ingin halangan tersebut bergerak sampai ke ujung. Jadi ubah nilai repeat tersebut kepada 100. Jadi dia akan bergerak sampai ke ujung. Oke. Kemudian kita
akan menambah code baru untuk halangan kedua, kita pergi ke bagian kategori look dan kita akan ambil next costume. Next costume ini adalah untuk membuat halangan kedua ini mengubah kostum dia. Seperti yang Anda lihat, ya, kostum pertama, kostum kedua. Kostum pertama, kostum kedua. Ya, akan berulang seperti itu. Kemudian kita juga mau halangan kedua ini muncul di posisi yang rawak. Jadi kita akan gunakan code go to random position. Pastikan code tersebut tersusun dengan baik. Karena jika kita meletakkan code tersebut di kedudukan yang salah, ia akan bergerak secara pelik. Seperti yang Anda lihat sini, Anda tidak boleh meletakkannya di tempat yang tidak sepatutnya. Oke, jadi cara betul untuk meletakkan go to random position adalah di bagian paling bawah. Oke, sekarang kita akan mulakan code untuk watak utama kita, yaitu burung nih. Kita akan letak code supaya ia bergerak ke atas dan ke bawah. Seperti tadi, gunakan when bendera hijau klik, dan kita akan gunakan go to front layer supaya ia sentiasa berada di lapisan teratas. Anda boleh menggunakan code ini di bagian event, yaitu when up arrow key press, when down arrow key press. Kita akan menggunakan pergerakan daripada kategori motion, yaitu change Y by 10. Untuk membuat pergerakan otak utama kita bergerak dengan lebih lancar, kita akan pergi ke kategori control dan menggunakan code forever. Kita akan menggunakan code if then. Kemudian kita akan menggunakan code daripada kategori sensing. Maksud di sini adalah apabila key space is pressed, kita akan ubah dia kepada key up arrow ataupun anak panah ke atas dan anak panah ke bawah. Apabila dia ditekan ke arah atas, dia akan tukar Y dia kepada 10, dan key ke bawah bermaksud ke bawah. Seperti ini, pergerakan burung tersebut lebih lancar daripada sebelum tadi. Oke, jadi Anda boleh buang sudah code yang ini, susun karakter utama Anda di tempat yang sepatutnya, dan kemudian kita akan tambah sistem markah bagi game ini. Di sini saya akan menggunakan apple 1. Oke, nampaknya size apple tersebut terlalu besar, jadi kita akan mengecilkan size-nya kepada 50. Kita susun dahulu. Kemudian kita akan menukarkan ataupun menambah kostum bagi apple tadi. Seperti biasa, kita akan duplicate ataupun copy. Kemudian kita akan menukar warna ataupun desain apple ataupun kostum kita nih. Oke, kita akan mulakan dengan pemula code daripada bagian event dan code loop daripada forever, dan mengambil code repeat daripada kategori control juga. Tukar nilai repeat kepada 100, kemudian kita pergi ke arah looks. Seperti tadi, kita akan menggunakan next costume.
code next kostum daripada bagian looks, kemudian motion, pergerakan bagi apple tersebut. Sama seperti halangan tadi, kita akan gunakan lokasi 250 bagi X, set X to 250. Kemudian tukar nilai X kepada negatif 20. Next, kostum tersebut berada di bagian bawah, di luar code repeat. Sama seperti tadi, kita juga meletakkan go to random position ataupun lokasi rawak. Nampaknya apple tersebut. Oke. Kita perlu ubah nilai repeat tersebut kepada 50 supaya ia bergerak. Kita akan ubah juga nilai X tersebut supaya lebih kecil. Akhirnya. Sekarang game kita sudah berfungsi. Ada halangan dan ada juga sistem markah, yaitu apple. Untuk membuat markah, kita akan pergi ke variable. Kita akan letak variable baru sebagai score. Kemudian kita akan pergi ke watak utama kita, yaitu bird. Sama seperti tadi, kita akan gunakan pemula code, control forever. Kemudian kita ambil code if then, letakkan di dalam code forever. Kemudian sensing ataupun sense, dia akan detect apabila dia sentuh apple 1 ataupun markah kita nanti, point. Apabila dia sentuh apple 1, kita pergi ke variable, set score to 0 apabila klik. Jadi dia akan set kepada 0 setiap kali kita mulakan game kita, dan kita ambil code change score by 1. Maksud dia adalah tambah skor kepada 1 apabila burung tersebut menyentuh apple. Tambahkan wait 1 second supaya ia tidak menambahkan markah secara terus. Dia sentuh 2, dia sentuh lagi 3. Seperti itu. Kita juga mahu apabila burung tersebut melanggar halangan tadi, dia juga akan menolak markah mereka. Jadi kita akan ubah touching apartemen 1 dan CA block. Kita akan sama seperti tadi, kita akan change score, tapi kali ini kepada negatif 1. Change CA block itu kepada negatif 2. Anda juga boleh mengubah sistem markah tersebut mengikut kesesuaian. Jadi seperti yang Anda lihat sini, negatif 2, negatif 3, dia tambah. Jadi nampaknya game kita sudah berfungsi. Seperti Anda lihat, dia tambah 1. Jadi setiap kali Anda terlanggar halangan, dia akan tolak markah. Manakala setiap kali Anda langgar apple ataupun point Anda, ia akan tambah markah Anda. Oke, pertama sekali, kamu perlu connect Arduino board kepada komputer. Seterusnya, pergi ke event dan tarik when Arduino Uno starts up. Selepas itu, pergi ke control dan tarik forever. Sekarang, pergi ke extension dan tambah upload mode broadcast. Selepas itu,
tarik send upload mode message, message with value 1. Pergi ke sensor dan tarik read ultrasonic sensor, trick pin 1, echo pin 1. Ubah nombor trick pin kepada 13, manakala echo pin kepada 12. Sekarang kita beralih pula kepada sprite. Okey, sekarang pergi ke event dan tekan when green flag click. Seterusnya, pergi ke control dan tarik forever. Sekarang, pergi ke variable dan tarik set variable to 1. Pastikan anda telah mencipta variable daripada huruf ataupun nombor yang anda suka. Sekarang, pergi ke upload mode broadcast dan tarik send upload mode message, message value. Seterusnya, pergi ke motion dan tarik set y to -44. Pergi ke operator dan tarik blok tolak. Selepas itu, tarik dan letakkan blok bintang di bahagian kiri blok tolak. Balik ke variable dan tarik blok variable yang anda telah cipta. Selepas itu, tetapkan nombor di bahagian tengah kepada 20, manakala di bahagian kanan kepada 100. Akhir sekali, jangan lupa untuk upload kod kita ke dalam Arduino Board.